here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kang syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan lambang na genyo ang Naga Ngonian. Naga Ngonian kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngonian. Pasada kan mga bareta. Naga City Hall Chorale, finalist sa National Government Chorale Competition. Ang Naga City Hall Chorale ang saro sa napili bilang finalist sa National Government Chorale Competition nagigibon sa maabot na Setyembre 15, 2015. Irerepresentar man kan grupo ang South Luzon area duman sa Cultural Center of the Philippines o CCP. Sa ginibong regular na sesyon sa sangguniang panlungsod, aprobado ang pag-alukar ng financial assistance sa grupo. Naging makonsuelo ang sesyon asin nag-ani nin pag-umaw ang grupo. Ang Naga City Hall Chorale ang kumpuesto ng mga piling-piling miyembrong empleyado nagikan sa manibaibang department offices kan syudad asin nag-ani naman in manlain-lain ng mga award asin recognition gikan sa mga prestigyosong kompetisyon sa musika. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Dagdag beneficio sa mga Barangay Volunteer Workers, aprubado sa Konseho. Aprobado na sa Konseho ang sarong ordinansa para sa across-the-board increase kan honorarium kan mga Barangay Volunteer Workers sa 27 barangay kan syudad. Ini ang kinumpirmar ni Vice Alcalde Nelson Ligacion. Ang totoo po kayan, as early as May 26, 2015, nagpasar na po kami nin sarong ordinansa kung saan kabali na ini kaya lang lump sum po si amount na pig-aprobahan. Dahil naka-specify kung gurano kada Barangay Volunteer Workers, and that therefore kaipuan po ngunya na magpasar nin specific ordinance kung saan sinasabi po na the amount of 300 pesos is granted as an across-the-board increase in honorarium in favor of all Barangay Volunteer Workers in the city of Naga to become effective July 1, 2015. Sigon kay Vice Alcalde Ligacion, ang lakdang na ini ang ginibo ninda bilang pagrekognisar asin pasasalamat sa mga Barangay Volunteer Workers kan importanteng papel kan mga ini bilang katuwang kan syudad sa implementasyon kan mga programa kan syudad siring sa peace and order, nutrition asin iba pa. Para sa Naga Ngonian News, Jeff Achas. Duwang sibilyan, tinawanan komendasyon kan Konseho.
Ang siyudad Naga ang nagtataunin pagbisto asin komendasyon sa isa man na sibilyan na may naginibong karahayan na nagresulta sa pagkakadakop kan mga may maraot na gawi sa sosyedad. Ini ang laman kan privilege speech ni Kagawad Vidal Castillo as an ex-officio member sa Sangguniang Panglungsod. Pero po, ikaw sa panagpunin sa rutang modus mo dyan, na nagpupo, nakakakop sa Naga, inaapod ng kas, UBAX, bibig lima kayo mga motor na kayo ng pantay. Bako siya ng kutsi ang nain sa mga mata sa mga pindal mo yan, kundi pati mga motor na dahil kanila pinapalagpas. Malagani ka nagkarikod na August of 92. Sarong babae na nagparada kantay ng motor sa Wambing Hardware sa may atubangan kang Barangay kang Malawa. Nabiktima kang bukas yumas. Ang wallet niya na may laubing 50 na nakatako sa iyang yumas, pagbalik niya sa motor na wala na, nahapulaan sa iyang bangka. Nakulang ni Miranda dahil ito sa nasabing biktima. Salamat na lang kamay sa roong parapatya na iwang maray na buo sa pagkatao ni Mr. Alexander Flores Bocaya ang nakailing sa pangyayari at hindaing takot na tinukdok ang suspetsado. Ningulis sa iyang pagmakulog kasi pagiging honesto na nakot ang suspetsado kasi nadala sa polisiya bandang malatunsin ang kaaga mismo kakaldaw na nangyari ang krimen. Si Kagawad Vidal Castillo ang nagpasa rin resolution na nagtatauning komendasyon sa padyak driver. Huli man sa testimonya kaining ma-recover ang 50,000 pesos na hinabon kan suspetsado sa UBAX kan sarong biktima. Mientras tanto sa ropang sibilyan ang pinagtawanan ng komendasyon ni Kagawad Castillo sa persona ni Juan Idian, PSO officer. Huli man sa daing takot na pag-aprehendir asin pagdakop kaini sa sarong drug dealer sa siyudad Naga. Agosto 25 po sa Public Safety Officer na nakadistino sa Bicol Central Station. Dinakop ang nagkapamalumanong porter. Nakuha sa suspensado ang 2 piraso sa siya na pagtutubulan na siya po. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Proposed Medical School itutugdok sa Naga. Sarong proposed medical school ang posibleng maitugdok sa Naga sa Lindongkan International Studies Program. Ini matapos na makaresibir ng surat ang Konseho hale sa proponent. Si Vice Alcalde Nelson Ligasyon ang nagkumpirmar kan baretang ini. Na yaon po nakakalendar under new business as item number 3. Iyo po itong proposed medical school for Naga. Under the International Studies program, which is proposed by its founder, Maria Imperial Storer of Ohio. Taga Ohio po ini. Pero kuyan po siya, may root po siya from Naga City. But related po ini sa mga imperial kan Naga City. So essentially, nagpo-propose po siya ng establishment of a medical school in Naga City. Garo po siya considered as a satellite city for processing Philippine professionals to work abroad. Ang detalye kan mahibog ng mga dokumento asan surat kan proponent ang ipinasa sa Konseho asan sa Committee on Health and Nutrition na pinamamayuhan ni Kagawad Elmer Baldemoro. Mientras tanto, ipinahayag man ni Vice Alcalde Ligasyon na sa indang iimbitaran ang proponent. This will undertake the process of hearing before that committee, and I think kaipuhan ta po na ipaapod mismo si proponent, and then igwa po digding note coming from the city mayor to invite the representative of Congresswoman Lenny to the committee hearings. There being a mention here that this is some sort of tribute to
the former mayor, former Jesse Robredo. Para sa Naga Ngonian News, Jeff Achas. Alcalde John Bongat, ipinagpresentar ang Pilipinas duman sa meeting sa Geneva, Switzerland. Si Alcalde John Bongat ang nag-atindir nin meeting duman sa Geneva, Switzerland. Ang meeting ang pinag-organisar kan UNDP as in IOM. Proud ang taga-Naga hulitan alkalde. Iyusanaan Filipino as in sulamenting representante gikan sa Pilipinas na pinag-appoint as in maging miyembro kan International Steering Committee na kumpuesto nin 12 mga miyembro gikan sa maniba-ibang mga nasyon. Obheto kan meeting iyon ay finalize ang pinag-aapod na White Paper on Mainstreaming Migration into Local Development Planning. Maski na nga ni mapagal ang magbiyahin po kung mas o menos 35 oras asin labi pa back and forth sa Pilipinas. Alagad sulit ang sakripisyo kan alkalde. Hulitay ni na dapat iorgulyo para sa kapakaanan kan mga taga-Naga asin pwedeng igurit sa istorya kan syudad na ang alkalde tayo ang one and only Filipino na nagrepresentar kan Pilipinas duman sa Switzerland, sarong lugar sa Europa na kunhain nakabase ang United Nations. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Mga ofisyales kan Tagum City, nag-learning visit sa Naga. Ang syudad kan Naga ang napili kan mga opisyales kan Tagum City tangani magkaigwakan sa indang learning visit asin manudan ang mga best practices kan syudad. Sa pagipag-onay kan ANN News kay Attorney Eva Lorraine Estrada Estabello, ang Committee Chairperson on the Committee on Gender, Equality and Development, Children and Family Welfare and Social Services, Siring Man, kan Committee on Human Rights as and Vice Chair kan Gender and Development Council, sinabi kan opisyal na may importanteng rason kung taano tayaon sinda digdi sa Naga. Yun talaga sa amin is to benchmark yung best practices ninyo, especially yung sa women. Kasi nga yung Gender and Development Council namin sa Tagum City, kaka-start lang namin parang ayan, same siya kay Mayor, sa term ni Mayor. So, bago kasi si Mayor namin, then bago din yung God Council namin. So, we know that your city has so many best practices and yun, gusto namin din na malaman kung ano yung ginagawa ninyo para din siguro kung ma-apply din namin sa amin para maka-learn kami from you. Sa ginibong lecture ni Kagawad Medith Bulyosa na iyo ang presidente kan Naga City Council for Women, sinabi ni Attorney Estabello na igwas sindang nanudan na programa na gusto nandang iadaptar duman sa indang lugar. Nang nakita ko kasi meron kayong NGO na Bantay Pamilya, yun po wala kaming ganyan sa Tagum. Although yung services na binibigay, we have that, but an NGO na hahawak talaga, tututok, wala kaming ganon. So siguro yun yung na-learn namin dito ngayon. Sigud pa kay Estabello, ang syudad kan Naga ang lugar na napili ninda bisitahon, huli man ta mahilig siyang mag-research asin mag-surf sa internet asin ang Naga ang igwa kan kompletong database. Para sa Naga Ngonian News, Jeff Achas. 17 mga magagayo na kandidata ipinagpresentar na sa media. Ipinagpresentar na sa mga miyembro kan lokal na media ang 17 mga magagayon na mga kandidata sa Miss Bicolandia 2015 sa sarong hotel sa siyudad kan Huwebes na Banggi. Digdi sinimbag kan mga kandidata ang mga kahaputan kan lokal na media. Asin ipinagpahiling ninda na bako sa nang gayon ang sa indang pwedeng ipahiling kundi pati na antibay asin dunong sa pagsimbag nin mga kahaputan. Digdi pinili ang darling of the press kung si Isay siya. Ini ang maaraman asin tatawanan in special award sa pageant night na gigibon sa Setyembre 9 sa JMR Coliseum. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Part of the biggest and grandest Mayan festival in the country. Viva la Virgen! The Peña Francia Festival 2015.
September 9, Miss Bicolandia Beauty Pageant, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 11, Traslacion Procession. September 12, 3rd Regional Band Major and Fancy Drill Competition, 7 a.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. And in the afternoon, Mayan Youth Congress, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 16, Regional BSP GSP Competition and Interschool DXMC Competition, 6 a.m. at the Plaza Quezon. September 17, Civic Parade and Float Competition, 7 a.m. And in the afternoon, the Peña Francia Voyadores Festival, 3 p.m. at the Plaza Quezon. September 18, Regional Military Parade, 7 a.m. at the Plaza Quezon. September 19, Peña Francia Fluvial Procession. September 26, 3rd Regional Cheer and Dance Competition, 3 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. Madya sa Naga! Let's celebrate Peña Francia Festival 2015! The 2015 Peña Francia Festival civic events are brought to you by the City Government of Naga under Mayor John Bongat, Vice Mayor Nelson Ligacion, and the Sangguniang Panglungsod of Naga. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kanlambang na genyo, ang Naga Ngonian. Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngonian. Siyudad ni Naga nagpartisipar sa Galing Pook Exhibit 2015. Nagpartisipar ang lokal na gobyerno ni Naga sa pigsagibong exhibit na pigpadrinohan kan Galing Pook duman sa SM Mall of Asia Complex, siyudad nin Pasay. Ang mamamayani Galing Pook Governance Fair nagtaong oportunidad sa mga syudad asin munisipyo na ipahiling ang sa indang good governance practices asin makaingganyar nin mga bisita na makisumaro sa crusade on good governance. Ipinahiling sa booth kanaga ang pagkakasararo kan mga syudadano sa pagtugdok nin syudad. Presente sa Alcalde John Bongat sa enot na aldaw kan exhibit bago maghali pasiring sa Switzerland. Siya man ay nagawad kan premyo sa mga nagbarali sa trivia question kung sain ang masiswerteng nakasimbag sa trivia nakakuanin mga Naga City merchandise. Nagtauman nin suporta sa syudad si 3rd District of Camarines Sur Representative Lenny Robredo na nagbisita sa booth as nagpartisipar sa trivia question. Para sa Naga Ngonian News, John Reese. Budget sa pagbakal nin CCTV sa BJMP aprubado kan POC. Aabuton sa 500,000 pesos ang budget para sa pagbakal nin mga modernong ekipahe na pinag-aprobaran kan POC sa ginibong meeting kan aldaw nin Martes. Sigun man ki Vice Mayor Nelson Ligacion, ikinamundo ninda ang report kan BJMP sa paagi kan jail warden. Kunta ano? Igwa pong sarong report na pig-render man po this time si Major Mel sa Plasencia kan Bureau of Jail Management Penology si Satuya pong district jail. This is with respect to the detainees. And medyo namundo po kita na nanotaran duman sa report na out of 437 detention prisoners, 208 po kayan mga involved sa krimen na may kinaaraman po sa illegal drugs. Dakulan magiging tabang kan mga modernong ekipahe aro kan CCTV sa BJMP. Ulit na mababantayan kan mga otoridad ang mga gawi-gawi kan mga prisonero asin ang mga nagbibisita sa mga ini. Asin ang sabi po sa Muya, even sa jail, may nadadakop po sinda. So may nakakapuslit. Kaya po nga nag-request po ang BJMP nin certain equipments with corresponding amount para mas maging matugunan po si pangaipukan kan jail para mas maging stricto po asin mas madiscover si mga ipinagbabawal. Mientras tanto, ipinagpahig pa mo ni Ligacion at tatawanan ng kopya kan POC resolution si Budget Officer Frank Mendoza. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Augmentation Force para sa Peña Francia Fiesta, kasado na!
Aabuton sa 700 na personahin in mga pulis ang mga kompuesto kan augmentation force ngunyan nakapiestahan in Nuestra Señora de Peña, Francia. Ini ang dagdag na puwersa sa 347 mga police personnel kan Naga City Police Office o NCPO. Ini ang naging laman kan urulay kan Peace and Order Council POC kan aldawnin Martes. Si Vice Mayor Nelson Ligacion iyo ang naging presiding chair kan meeting. Magkakapirang bagay po ang pigtukar duman inot itong Peña Francia preparations, si medical requirements, and then rerouting kay itong mga pantrapiko sa Siyudad Canaga in connection kay itong tulong major activities na mangyayari sa Siyudad Canaga. Ang PNP ang nag-report man kan detalye kan augmentation force. And insofar as the Philippine National Police is concerned, pig-inform po ang Peace and Order Council na in addition to the 347 members, PNP members, assigned po digdi sa City Police Office Canaga, nakatalaan na 700 augmentation personnel na i-distribute po sinia-assign sa manlain-lain na lugar poon September 9 up to 21. Although sinabi nindang periodo na yaon digdi is 10 days. Igwaman ning dagdag na financial assistance na pinaghagad ang PNP. Mientras tanto, si City Director Narciso Domingo anyaon sa Regional Office kan PNP para sa mga preparasyon sa fiesta. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla. Be part of the biggest and grandest Mayan festival in the country. Viva la Virgen! The Peña Francia Festival 2015. September 9, Miss Bicolandia Beauty Pageant, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 11, Traslacion Procession. September 12, 3rd Regional Band Major and Fancy Drill Competition, 7 a.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. And in the afternoon, Mayan Youth Congress, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 16, Regional BSP GSP Competition and Interschool DXMC Competition, 6 a.m. at the Plaza Quezon. September 17, Civic Parade and Float Competition, 7 a.m. And in the afternoon, the Peña Francia Voyadores Festival, 3 p.m. at the Plaza Quezon. September 18, Regional Military Parade, 7 a.m. at the Plaza Quezon. September 19, Peña Francia Fluvial Procession. September 26, 3rd Regional Cheer and Dance Competition, 3 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. Madya sa Naga! Let's celebrate Peña Francia Festival 2015! The 2015 Peña Francia Festival civic events are brought to you by the City Government of Naga under Mayor John Bongat, Vice Mayor Nelson Ligacion, and the Sangguniang Panglungsod of Naga. Ang syudad ni Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan DSWD na igwang pinakamatibay na Educare Center sa interong Pilipinas kan 2011. Hall of Fame awardee sa Nutrition kang 2012. Kontrolado ang 21% kan gabos na investments sa interong Bicolandia poon kang 2013. Pigdeklarar kang Business Process Association of the Philippines kan 2013 nasaro sa 10 Next Wave Cities. Kaya nagralaogan sa syudad mga darkulang call centers, siring kang IBM, Concentrix, asin Stellar. Pinaurog ang agrikultura, dalan tanganing maging National Corn Achiever ang Naga kan 2013 asin 2014. Pinapusog ang edukasyon kaya kan 2014 pigbisto kita bilang ikadua sa igwang pinakalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang na genyo. Number 1 in government efficiency and one of 3 most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, ang Naga iyon may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia sigun sa BLGF, enjoying a runaway 44%
0% share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the 10 least independent cities in the Philippines. Sa satuyang pagtarabangan, ang tibay Kanagenyo mapadagos-dagos pa. Ipadagos ako! Ini si Mayor John Bongat, ang tiwala nindo, tigmamakulkan ko. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kanlambang na genyo, ang Naga Ngonian. Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngonian.